Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni taq shvlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 13 ciq kèní 18 ciq høq rølv́m íe. Ejip móng svng yølshìá mì we dang, angmaq loá mì mèpvng èyv̀ngnøng vkàngpè ang dvzv́r tiq gø yøpnv́ng taq Yosep yv́ng dvtánshì nø èkungshì cv̀mré pè nvng angmè èshø lò nø Ejip móng svng èvtshìv́mnøng ngàí nà svng vrá màdvtáng daq dv́ngte nø weyv́ng v́l dv̀ng èwànøng. Kadø íe wani Herodní cv̀mré pè svng láò nø shvmv́nglv́m dá nòe a lòe. Wervt Yosep chàng kungshì nø yaqdø̀ngí cv̀mré pè nvng angmè shø lò sórí Ejip móng svng búngá mì nø Herod shìá mì høq wervgaq v́l dv̀ng wae. Yalòng nø vkàngpèí gà dvtutshú pè taqkèní ngàcè pè svng nø Ejip móng kèní ngàí gong bǿngà wa shø̀n yà ngà kà dvhø̄ mò we íe. Betlehem cv̀mré rì sha nò we dang, wekvt mèjìrìí ang svng ti mvlá nò we svng Herodní dǿm bǿà kvt vtv́ngshaq shv̀mná vsol lú ngì nø mèjìrì kèní tøpni tøprang vrøtshaq rvtø̀ svng cu nò sórí vsvng dvzá rò nø Betlehem mvrìng nvng we gùrhøm shvngbe taqò vní nǿng kèní pvngkaq lvngà svré í dv́ngte svng sha nòe. Yalòng nø kàsvtutshú Yeremia taqkèní shø̀n yà ngà kà vhømá mì. Angí shø̀ nò we nø wungwung wa dvdórshì nø rv̀ngzv̄ng wa weshaq Rama mvrìng taq ngø kà táshìe. Rake nø angcǿ angcèrì dvpvt ngø we íe. Angcèrì màlá mì rvtnø nøt shvlø̀m we svng gø angí màtoò wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng lèlunnøng.